Na barierce takiego wysokiego mostu stoi taka fajna dziołcha. No i szykuje się do skoku, bo chce skończyć ze sobą. Nagle przełazi przez ten most taki dosyć elegancki facet i go czekaj pani. No się obejrzała go, ale pan niech mnie nie próbuje ratować, bo ja chcę skończyć ze sobą. Ale wie pani, ja nie o tym. Ja sobie tak pomyślał, że skoro pani chce skoczyć, to za chwilę skończy ze sobą, no to może przed śmiercią, nie wiem, tak ostatni raz, może by my się pokochali. A co pan w takim przypadku, żeby mi jeszcze takie rzeczy gadać? No ale pani, przecież to jest może trochę przyjemności przed śmiercią. W żadnym przypadku, chyba że po moim trupie. No dobra, no to idę poczekać na dole.